Pastuszkowie, bracia moi, zawołajcie mnie w tę świętą noc, bym był z wami, bym czuwał, czuwał sercem i ciałem, bym nie przespał spotkania z aniołami, bym nie był w ciemności sercem, lecz miał serce gotowe na światło z nieba. Na światło z nieba, które aniołowie otwierają dla mnie. Niech usłyszę słowa aniołów całym mym sercem. Duchu Święty, otwórz serce moje na obecność aniołów, na ich ogłoszenie, na ich zaproszenie. Niech usłyszę słowa aniołów całym mym sercem. Niech przyjmę je z wiarą. Przyjdź, Duchu Święty, abym z wiarą przyjął zaproszenie aniołów, a potem zaśpiewam z aniołami i z wami, bracia moi pastuszkowie, radosne, pełne światłości. Chwała, chwała, chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój. Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosę wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Mówią do pasterzy, którzy trzód swych strzegli, aby do Betlejem czem prędzej pobiegli, bo się narodził Zbawiciel, wszego świata Odkupiciel. Gloria, gloria, gloria in excelsis Deo. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Udali się też z pośpiechem i znaleźli Maryję, Józefa i niemowlę leżące w żłobie. Gdy je ujrzeli, opowiedzieli o tym, co im zostało objawione o tym dziecięciu. A wszyscy, którzy to słyszeli, dziwili się temu, co im pasterzy opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Maryjo adorująca, z pasterzami, z moimi braćmi, pastuszkami, Słowo Boże wcielone, maleńkiego Jezusa. Naucz mnie,
przy nim takim maleńkim, zachowywać wszystkie sprawy Boże w sercu. Wszystko, co zechce mi powiedzieć maleńki Jezus, rozważać w swoim sercu. Karmić się Jego słowami, Jego obecnością, być po prostu razem z Tobą przy Nim, z pasterzami, z moimi braćmi, pastuszkami. Święty Józefie, cichy towarzyszu wielkiego dzieła Bożego, naucz mnie adorować w cichości serca żywego Jezusa. A pasterze wrócili, wielbiąc i wysławiając Boga za wszystko, co słyszeli i widzieli, jak im to było powiedziane. Panie, światłości Najświętsza, pozwól mi iść za Twoją światłością. Z cichością, z wiarą, iść do Ciebie. Pozwól mi adorować Twoją obecność, Boga z nami, Boga ze mną i dla mnie. Nie ma już żadnej ciemności, bo światłość Twoja, Boże, objawiony w Jezusie Chrystusie, ogarnia serce moje, duszę moją, ciało, umysł mój, mnie całego. Bądź uwielbiona, światłości Najświętsza życia mego. Gloria in excelsis Deo. Chwała Bogu Ojcu za Syna, Jezusa Chrystusa. Chwała Duchowi Świętemu, żywemu, obecnemu, działającemu w Jezusie. Chwała Trójcy Świętej,
żywej i obecnej. Chwała w życiu moim, w godzinie konania i wieczności, zawsze i wszędzie, przez i z niepokalaną Matką Światłości. Amen.